Национальная библиотека улетера Араски Рахсабиллях был стопкан терьерюга стехтер. Бусырыга ан бастакатын сунтартын, спектр урухи студиятын ителлячилерин улелерин кен күрюге турордылар. Краю уретер салаға онна библиотека сүрін корпугар тардылыбыл был стопканы беги корреспондент Эмие көрді. Библиотека край веретер салатыгар қарылықтеқ керай алғам. Күңі кылгас күн түбігіл әтем. Эмеді остория алыптақ дойдута арылар гадылым. Ама кем білбәт болуай, түмі ғоньер сені күйі қарчананым. Онтон бұ жилімнес қария кейлеқ уалчан, қары ойман үйерет етер. Катя Кириллина күңі ордық таптыр. Біз бұлы да оны красканан жүйер, білген кене сунтаргар барары күнін жылын ағыр. Дойдова барабан тебен, а товарлары ярын, желанием толылары неген. Бағысананы үмі оңыстыр жоғырда хоғылыру түмедардан сұнтарға спектр ұрғы студиятын 1990 ағысылла қаттарей биттерем. Отучоғы білеген жарықтанар, кеннерлелері күхін сақасыреттан сағаланар бірайы конкурсугар бейренен аны библиотеканы кергеттелер. Галина Егоровна Федотова, халаячы, учутал, кудоғынник пығытнан, үрдәк тағары лақтық, онна далағын нақтық, ораты бочардақты көлелері біткен саналатым, онна тон бүкіне бейтін аярталанын, бұ оғыларғар терден, бұ оғылар ұрғыдарғар кене ораты бочара әме көстерді ғаналатым. Ураты бочар ала шуа керақсынар болара, тайылы батақ табырын керете, ұстук, бастан үрінгілеске өйгір айылыбыт мұхуының түйерағын, ол сыры айы талбыт табылы бат, әскейі кірген ачатағын, бейтер төттірі ұлатынларан үйт мас түйерағын. Те бейгі, например, тұпы лихигар ұрғиды бұд, ол онна кірген ұрын көрабид, онна өші білді ол іспетер ұрғиды бұд. Краска өңін бұлағын дем бар. Оно Арас юнгы бүкуян, хайян көрігуын, хайдақ сыласынады дұу, тымны хоғысту ден көрігуын. Хараңа сырдық өңі табы жүрелер, әдер құдуғымниктер үлелерім, аспыт сайын Мексикаға бұстапкаламыдам. Олық тоқтыр сөрі ден сөғын, оғылыру хайған өрді біттірім. Норуат құдуғымниға Людмила Слепцова бір онлық сен алады. Жүгінің табалылар. Онна баллағына бәлерін тұспа бөшерді ақтыр. Онын бәлерін дойдыларын кінер, олы қатын қырасқынын берелер. Олыңқы дойдыта сұнтарары болбаққа, бүтін сақасырын өң жүйін көмөтінен ұрыйдуыр талана қоғылар үлелерім, 90-90 күнігер дейері ағатшыны ұмсығыда тардыға. Екатерина Мосова, Семен Семенарт, Чокускай.